Shubor nakaslem jong unongsan Hima. MDC kaliang persya na kaseng Kongres uba Rikut en Parin ulapan pau ya ka Jingthud ka Bakraw Halor ka Jingthud ka Bording hapo ka yeng Dorbar jong ka Jhadc Hills Autonomous District Council Haka Dorbar liur bashisngi Haka arfu South Rik unaitung kania ka Jingthud ka Bording ka Jingthud Haka por bayeng uba Rikut ban keli jingkeli ulapan bor na Deputy Chairman ban ya chakmat kabaki dukhat ru kida menjur wat hadin bagi ladawa ban sange eswa ya ka Dorbar tat hadu bame ka Bording kabathamula ha ka por bakren uba Rikut ka Bording kalib barhabaki dukhat kalyang senchar ki jubab ka Bording kame kani ka Jingthud ka Bording kala pelong ru ban short ki wayar hapo ka Dorbar ka council wo timlet lo ya ini ki Dorbar apo ijimpai yang konsul kiri wa uktim ini wa elmo gajingmu yang konsul ukena ye lele uktim ya ibu hekur ipini ma uki ya the NOC lele ye kena kuat uktim ne bentar ikam dan dia berkau apply ya kiwan ki kamsaka waktu buat emom ke jingthud le ke angot yang konsul bo pigment ye kini dan wo ebor ye kini yang ikut wo ki ye NOC awa apply ki member yang ikut ye kamsaka menamatkan ki konsul Master competition masa kami top mereka kursen kawa supplementary kawa betul di betul tadi kalau kami ni betul apply kami unjuk kami kami kalau EPP tuan kita cara dokumen kami wah example di kentai kesi yang ini tuan ya poin dulu kan our issue how apply the birth certificate man problem hakre problem dari mentai yogi dari mentai dua kam itu mogi pun setiap itu to ini yo bakur yogi issue ya birth certificate itu mentai respon indang ni kena yang market respon yang ye juga jumpa itu ke supplementary to kan Depa ile ores itu juga questions untuk macam happy ini, kamu ini boleh affidavit ya terpetut yang ikon ini dengan oleh pun affidavit berpencia dengan affidavit yang kedua, kaptamnya ikut wilayah yang certificate certificate. Sekali supplementary question itu tadi wajib naga executive committee lembaga yang insaf. Debat kini mantu kami naga Hima gogok negeri jatuh biawi. Bun non tribal iwa menyangkam di luar biawi. Wajib wa ladang konsul yang ko ketong akwa penstong dan wajib dikerai percaya yang itu wajib bakla dan ibu kapakla yang skuat. Wajib emom ketika Jingthud dan dari Halor yang berkata Chairman saat ini tak waka obor ke supplementary ni bentar kini ka supplementary ka executive committee orang sudah pun yang time hari ini bertahan di kelas. Wewa, perhat jor yang kata mengata, mengput muang kham yang jadi bijing menyayasat, tamput di kon bahar bahar jadi ini, tahap ibu perhat dua kam itu betul piwa, ini tahap setiap komite dapat perhat seni kata kami. Kamu pun bahar ini. Nuwa to kam kibi thang ki hawl le kibi tuan tan ko hapo ka noti somila bon ki thang wa sisino wan sangka wong to operado operasnam kamu nyomi
dahap duk I was usimpur daga kur ko tip ko pakar daga tangjan daga teman kapteni ini Haka council do yogi last issue de song de pakar de ni pada sedang kita opa pakaman tadi atau district committee lagi apa tu sih yang berbulan yo penhawa kita mau bisa dakikur dekar to one become kur dekar di sini mungkin lah apa region dia kata bagi dia bentuk pada ini Preschool itu berbicara sebab nafsu dia mungkin sebagai community em ko yang di kau em ko di kita ilu ne bentar open scam de open susu yang dekat tu yang ini jingli boleh when the executive committee declares to stay, may I know whether the Intra-Hanus Gas Grid Limited (IGTL) obtained any permission (NOC) from the Jhadc to lay gas pipeline under East and West Federal District? If the reply is yes, then please provide the date on which NOC or permission was issued. The answer is no. Ahito ogni deeply Chairman sir. Ahito ogni critically. Siapa kerja puyu buat answer to no. What aktif lada TV company. Lada itu kuat scientific plan. Lada di factory lada tuan. To set up. Yang kami puyu NOC na kat sponsor. Dili mai na kayi kadawan kat buaya kani Intra-Hanus Gas Grid Limited dan NOC kiko belaj mat ya kani kedam tu yang kan. Wa aktif na IM in charge na executive committee yang ini. Wile buat TV company yang kami NOC kat buaya kani man in charge NOC. Wahid.